Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser mas pa nos ei atrobe i kombersá huntu ku nos invitado i pa tin bosnan dilanti di bo pantaya di televishon pa asina pasa un ora di kombersashon ameno i informativo, te kos di mas importante. Nos a tuma nota den e ultimo tempunan di di sierto desaroyonan ku tin di haber ku nos kuerpo polisial. Nos a tuma nota di desaroyonan positivo, nos a tuma nota di sierto situashonnan ku ta kai mas den e parti laboral i ta p'esei nos a invitá awe presidente di sindikato sap, señor Amado Vilches, kende ta un di esnan ku pa hopi tempu kaba ta hisa un bandera di lucha pa loke ta trata kuerpo polisial konhuntamente ku e otro sindikato i otro entidatnan ku ta sali na vanguardia di e funshonarionan polisial. Ora ku nos ta papia di un ámtenar, nos tin ku establesé un diferensia den e trabou di loke ta un un persona ku por ta por traha den un ofisina na kualke ministerio, un persona ku por ta ku por traha den un bali di kualke entidat ofisial, pero tambe nos tin ku kompará esei ku e trabou di un polis, di un brandweer, di un persona ku tin bou di su enkargo no solamente un responsabilidat grandi, pero ademas un un tarea ku ta mantené e trahadó aki den un estrès konstant. E strès pasobra hopi biaha e echo ku e tin ku kumpli ku su tarea, esaki ta bai a kosto di su trankilidat. Pasobra mester ta tur kaminda ku wowo tur kaminda. I di otro un banda, awendia mundu a bira otro, e manera di atendé ku otro, e kriminalidat a kambia, e e manera di di komo sierto desaroyonan den e mundo kriminal ta tuma lugá ta hasi ku e aktividat di un polis ta bira kada dia mas riesgoso. Señor Vilches, bon bini, felis anochi, danki pa atendé nos invitashon, un plaser di por kombersá ku señor Vilches. Danki, danki na abo tambe, un plaser tambe di por ta den bo programa, anto danki pa permití bo programa drenta den hogar di tur esnan ku ta wak. I danki na nos televidentenan pa por risibí nos tambe. Klaro. Señor Vilches, tin un pregunta ku mi ta suponé ku nan a hasi señor Vilches e pregunta ki mil bia. Pero mi ta sinti mi den e nesesidat di hasiele un bia mas i kisas nos, ya, un respuesta kortiko djis pa nos kumpli, paso e ta algu ku ami ku ta promé bia ku ta kombersá ku señor Vilches den nos programa, mi no por keda sin hasié. Ta nesesario realmente pa nos tin e trahadónan di kuerpo polisial distribuí den tres sindikato? Si ta tres nan tin òf tin mas? Mi por duna bo sí, mi por duna bo no. Oke. E kontesta ta sí, e kontesta por ta no tambe. Ok. Bo ke tende tur dos òf bo ke tende un so? Laga nos hasi tur dos, ya nos sa. Ok, pasobra bida ta pone bo dilanti di sierto reto, anto i ku sierto aktornan. Ya. I sierto organisashonnan. Ki nos a konosé den tempu? Mi ta bai duna bo sí promé. Sí mester di tres i kisas lo tin mas na kaminda, I don't know. Pasobra na momento ku bo tin un organisashon ke no ta sirbi bo òf e trahadó ta mira ku hey mi no ta mira e e derecho di dje, e kousa di dje ta wòrdu bon sirbí, so tur ta sirbié na un manera ku mi ta kere den nan konsepto bon, bo ta haña ku un otro ta un otro organisashon ta lanta. Anto esei ta sí. Anto ken mi ta i ken nos ta pa determiná ku no, mi no ke pa un otro organisashon lanta. Kada organisashon ta outónomo. Korekto. I nos ta biba den demokrasia. I e nesesidat, e demanda ku tin ta pone ku hey, tin un nesesidat afó. Dus bo ta krea mas paddenstoel ta lanta. Asina simple ta. Ke mende tin un organisashon den pasado ku tabata, nos tur tabata miembro di dje, despues a surgi un otro organisashon i awor aki tin un di tres i asta di kuater organisashon. Anto kada hende ta hasi nan kos riba nan manera. Maneho pa maneho tur ta maneho. Mal maneho tambe ta maneho, pero ta malu. Esei ta e parti si. Si mi bisa bo no, no ta nesesario, ta nifiká. ku no mester tin niun sindikato at all, pero e dia ei lo ta lo yega ora ku e dunadó di trabou, den e kaso aki gobièrnu, ta pone tur kos in place di e trahadó. E ta respetá e derecho di trahadó, e ta duna e trahadó lokual ke meresé i lokual ke tin derecho di dje. Anto e ta zòrg pa e trahadó no tin keho. E ta proaktivo, e tin un vishon pa ku e trahadó. E trahadó ta kontentu kuné. Anto e no mester niun sindikato. Paso e derecho ta wòrdu perfektamente sirbí. Tur hende ta respetá otro i e gobièrnu tambe ta respetá e derecho di trahadó. Mi ta suponé ku kada sindikato tin un vishon diferente, pasobra si no pa e funshonario polisial ku ta bai bou di e paraplu ei, en ta ta nesesario di bai di un pa otro òf simplemente skohe kua, paso kada un mester tin un liña diferente. Bosnan ta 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 yega un momento ku tur e sindikatonan komo organisashon, pero mi ta supone ku esei tambe ta redunda den e den e den e funshonario ku ta parti di e sindikato. Pero bosan tin hopi diferensia ya sea di ideologia òf di pensamentu? Mi ta kere e diferensia ta den manera kon abo ta atendé bo miembresia. Mi por papia di ami, di nos anto, paso ami no ta importante. Ami ta simplemente un mensahero mi ta. Anto mi ta trese mensahe ku un vishon, anto ku un par di prinsipio ku bo no por kumpra mi, bo no por bende mi. E mensahe ta simpel, mi ta puntra bo algu i bo ta tende mi. Bo ta konsede mi e lokual ku mi a puntra bo si òf no. Si bo no konsede mi, anto ami ta bisa si mi tin derecho riba dje mi ta bai eksigié. Mi ta puntra bo algu, mi ta mustra bo ku mi tin derecho, bo ta respet'é si òf no? Si bo no ta respet'é, mi ta imponé riba bo ori, mi ta bai eksigié. Anto unda mi ta bai eksigié esei? Mi ta kana mi kaminda, mi ta bai na un wes imparshal, mi ta handle e kos ei. Òf, si tin instansha imparshal ku por media, tambe mi tin no di gasta sèn, nos ta handle esei. Echo ta. E rason ku e hende tin, bo tin di respet'é. Asina simple kos si ta bai. Anto e ideologia di bo ta, bo por sirbi hende, si bo no por sirbi ni bo mes, kon mi ta hasi sirbi bo? Splika mi ko'i. Anto esaki ta opservashonnan skèrpi ku ami ta wak djariba te bou den tur organisashon, den tur gobièrnu, di tur lider. Bo por sirbi bo mes? Bo por sirbi bo mes realmente, si òf no? Pasobra ta esei ta bida. Bo tin si i bo tin no. Tin tambe funcionario policial cu no ta pertenece na niun sindicato? Mi ta kere, bo sa. Pasobra si mi tin un decepcion un caminda, mi ta sali for di dje. Mi ta sali for di organisacion. E granito ku mi ta kontribuí paso mi ta miembro di un organisashon, si e no ta sirbi mi kousa, e no ta yuda mi ku nada, ami ta biduna e granito na mi yunan. Ami tur ora mi ta bisa e miembronan di nos organisashon, si un dia no e organisashon no ta sirbi bo, mi mes ta bisa bo sal afó. Pero jammer genoeg nos no ta buska e miembro tampoko, ta e miembro ta buska nos. Ke men ta un ideologia kompletamente diferente pasobra ora mi tende, hey, bo konta mi German, ey mi a bai esaki sindikato sap, el a yuda mi tremendo, mi ta bisa epa wanta, mi tambe ke mesun ayudo ku abo tin ey. Anto asina e rekla e E propaganda ta bai di boka pa boka. Anto asina nos a bin ta krese. Ya. Mi ta, mi ta kere ku tambe tin hopi di haber ku señor e señor Vilches a menshoná e parti di maneho, ku e e maneho kon bo ta sirbi bo afiliado, bo membresia, ta kisas e loke ta duna bo e opshon di keda den un posishon. Anto tin tin tambe sigun mi un proseso ku mester ta demokratiko i transparente den un organisashon pa e membresia tin e konfiansa di sigui keda afiliá na dje. Klaro, bo tin un un e vishon ku nos tin i den e liderazgo ku ami tin, mi pensamentu semper ta i lo keda krea lidernan nobo. Mi no ta krea followers, mi no ta krea siguidónan. Mi no mester, mi no ta polítiko. Un polítiko ta krea siguidó. Un lider sindikal ta krea lidernan nobo pa tuma e batuta over i hasié mas mihó ku kisas mas hasié den mi tempu òf nos hasié den nos tempu. Anto esei ta e vishon ku ami ta kere den dje. Anto pa bo krea lider nobo bo tin ku pone e e organisashon, kual organisashon ke ta, unda ku bo ta, pone riba un plano, anto sigui desaroyá bo mes i duna espasio pa e hóben ku ta bini, e lider nobo ku abo mes a forma ei, e por tuma over, anto abo ta sigui bai riba un next level. Anto, paso ora bo yega un nivel no, tin mas nivel. E nan no ta final di mundu. Ke men, ora ku ami yega na e nivel, mi a yega na e lider di sindikato sap, tin mas nivel. Anto mi ta desaroyando ta bai riba e nivelnan ei. E nivelnan kiko nan ta? Nivelnan internashonal, lasonan internashonal ku ta kontribuí pa ku e organisashon lokal. Anto einan bo ta sigui krese, sigui bai. Mi a mira ultimamente algun entrevista i tin di haber ku un programashon ku nos ta preparando pa dia promé di mei, un programa anto. I en bèrdat hopi biaha ora e kosnan ta sosodé nos no ta para ketu pa analisá dikon ta lende, dikon un partido polítiko por keda reelegí, dikon un persona ta haña asina tanto voto den kualke elekshon, ya sea sindikal, polítiko. I ora ku bo ta analisá e kantidat di di atributonan ku un lider, den e kaso aki sindikal, pa nos mantené liña di riba e tereno sindikal, e no ta ken ku ta por realmente no solamente liderisá un organisashon, pero krea lidernan nobo. Pasobra e proseso di transparensia, di ta un role model, di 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 no kometé fayonan. Tendiendo un un lider sindikal den un entrevista resientemente, por ehèmpel, bo mester konosé hopi di legislashon, pasobra bo mobilisashon sindikal por kai den un situashon di ilegalidat ku ta hasié ku ta hasié nul, ta hasié nulo. Pasobra bo a kometé un fayo komo lider, komo pastor di bo rebaño di afiliadonan i bo a hasi algu òf bo bisa algu ku no tabata kuadra i kisas e ta e ta kita tur derechi, sea moral òf òf legal. Sí, klaro, bo tin, German, bo tin 100% rason, mi ta kere den esei tambe. I hustamente p'esei tambe mi tin un, por ehèmpel ami, mi papia di mi mes, mi tin un bagahe hurídiko, ya, mas mi estudio na universidat, anto a na hanchi esei bo ta haña konosementu. Mas sigui indagá den e nivel ei tambe, aplikando tur lokual ku bo a haña komo teoria hink'é den práktika. Desde ku mi tabata studia e tempu ei foi 2000, 2001 bin ariba na universidat, 2000, 2001, ya kaba mi a kuminsá traha e tempu ei yudando, aportando na nos sosiedat den tienda di lei. Mi ta tuma vakansi uranan, oranan di vakashon liber, dianan liber, pa mi por aportá na e fundashon ku ta yuda hendenan ménos pudiente pa nan haña nan kasonan sirbí den korte. Anto einan bo ta sinti di bin ta praktiká, praktiká, praktiká ku un bufete di abogado ta guia bo asi tur e kone. Anto bo no ta un gruncho mas. Dus bo ta haña konosementu ku un dado momento bo por yuda bo mes. I bo por yuda otro hende, bo por sirbi e kousa di otro hende. No tin kos mas noble ku un hende tin rason, pero ki nos ta mira den práktika? Pasobra e no tin e sèn, e plaka pa e paga e kostonan, e no ta haña rason. Anto e kos ei ta e ta e ta druis kontra mi prinsipio. Bo tin rason, bo tin mi ta aportá yudando bo pa bo haña bo rason. E kostonan ku tin derbei, no di abogasia, no di di konosementu hurídiko, eseinan nos ta pone un banda, mi ta aportá ku bo hinkando mi tempu den dje pa asina bo haña bo rason tòg. Anto kada bendición ta meegenomen. Ya, ya. Señor Vilches, biniendo bek riba e tereno di, di, di SAP i e situacion di nos polisnan, nos ta mira tin biaha e diferencia di e temponan di antes. Recientemente den un entrevista cu señor Sambo di, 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 di e team di maneho di cuerpo policial. Mi a ripití e kos aki un par di bia, paso el a el a touch mi e kontesta tabata masha simpel. Mi a puntra e riba e ki sirkunstansia ku tin bia ta tuma lugá den seno di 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 e kuerpo polisial i el a bisa mi, Señor Gruber, nos komunidat meskos ku rònt mundu a bai den un direkshon kaminda hopi kos ta bayendo pèrdí i lamentablemente nos polisnan ta miembro di e mesun sosiedat, di e mesun komunidat i sufriendo di e mesun problemanan ku tur siudadano ta sufri. E ta korekto ke mi ta mi ta parsialmente di akuerdo, pero nos tambe tin ku pone riba un balansa ku si bo ta kis pa bo bira dòkter bo sa ku bo tin ku hasi sierto sakrifisionan ku e trabou ei ta eksigí. Si bo ta kis pa bira polis, bo mester sa ku tin sierto kosnan ku bo no tin mag di hasi i tin sierto kosnan ku lamentablemente bo tin ku sakrifiká pasobra bo a skohe un karera. I si mi ta pone esei den e den e kuadro di un komparashon ku e polisnan di ántes, kaminda un polis tabata yega i e tabata infundí un rèspèt komo persona, no nesesariamente e miedo Pasobra ta polis. E trato ku ku hende tabata dun'el pasobra ta un polis a keda un tiki afektá ku paso di tempu ku te asta tin hende ku ta papia malu di un persona pasobra ta polis sin ku e tin un argumento pa dikon, simplemente pa e echo ku e ta un polis. Ki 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 por hasi? Ki no ki ta pasando? Nan mi duna bo esaki. Mi no ta di akuerdo ku e ponensia ku bo aba trese dilanti ku e persona ku ta tin den bo programa i ku ta den tim di maneho ku a bisa bo. Dikon? Pa mi sinta ki nan kritiká algu, mi ta hasié. Mi ta mustra bo unda e fayo ta sinta. E fayo ta sinta na liderazgo. E fayo ta sinta na bo tin e kapasidat di manehá si òf no. Anto si bo ta mira e fayo, te asta bo ta papi'é, ta nifiká ku bo mes ta duna bo mes un brevet van onvermogen. Pasobra bo sa ke kos ta robes, anto ki bo a hasi? Bo a drech'é? Bo no drech'é. Bo a sigui bai, tapa un wowo podisé, tapa un man, número. Bo a sigui bai lag'é bai. Anto einan mi ta hopi krítiko. Si un kos ta robes, bo tin ku tèkl'é, bo tin ku hèndl'é. Ami, hopi bia, nos ta haña nos mes ku hende nan ta bin konta nos e sierto kosnan, ku mi ta bisa, hey, wanta, halo, halo, e kos ku bo ta konta mi e ta un kos hopi fofelu, mi ta hasi trabou di dje. Mi ta hasi trabou di dje. Anto mi por bisa bo koe ku outoridat. Pasobra mi no ke ta kómplise di e kos ku abo ta konta mi, anto despues bo ta bisa, no, si, pero m'a konta mi, mi tabata sa. Anto mi tambe ta bira kómplise den e kuadro di lei. Ta p'esei hopi bia ora ku bo ta un lider, anto bo sa kiko bo tin ku hasi, e kos tin ku kana zuiver. Bo por asta antisipá ki e resultado lo ta. Ku e vishon ei bo tin ku manehá. Nos tin ku e e époka ku ama drenta den servisio 40 aña pasá, kompará ku awor aki bo ta mira un kambio. Sí, sí. Pero e kambio ei a bai pasobra manehonan di turno a flakia. Ya, manehonan di turno. Bo ta tin managersnan, hefenan den servisio ku for nan yega bo dilanti, ta un uitstraling di respet e ta demostrá. No, señor, señor Vilches tin razón. Mi ke, mi ke hasi un paréntesis riba ora ku mi a menshoná e invitado i loke nos a papia. Ta kosnan ku tin biaha ta difísil pasobra mi a referí na, pa pa mi identifiká e situashon, mi a referí na e echo ku un outo di polis ta pasa deliberadamente den un lus korá meimei di tur e outonan ku ta pasa den lus korá. Einan e ta kai un tiki difísil pasobra bo no, si bo no tin un mekanismo di vigilansia pa tur e outonan ku ta pasa den lus korá, kon bo ta hasi pa pa kontrolá un un funsionario polisial? Mi ta kere ku einan si ta un determinashon di e komo siudadano ku ta skapa na e kontrol di mando polisial. Ta e komo siudadano mas ayá ku e ta un polis e no mester hasié. Sí. Anto einan Pero einan trobe mi ta bisa bo si por i no no por. Ta si no e kos ta den bida. Si e por, paso abo no sa ki asistencia la kabe di haña anto ke ta e ta primi bai. Dus e ta hustifiká su aktuashon, e por hustifiká su aktuashon. No, no por, paso e pensamentu ku pudi ser ta meskos ku nos tur aki for komun i koriente, ai, mi ta pasa den lus kòrá. Anto e ta robes. Asina simple ta. Dus, ta fo'i ki kuadro e kos e tuma lugá. Bo sa ku abo tin outoridat ku bo bo por atendé ku hende tambe ku a pasa den lus kòrá? Paso lei ta bisa bo ba detektá algu, manera nan ta bisa na hulandes, op heterdaad, e momento kayente ei ku e kos ta sosodé, bo por aktua. Ta un echo kastigabel. Pero ya, ken ta bai aktua? Bo mester ta prepará pa bo hasi tipo di kos. Pero komo sivil bo tambe tin e poder ei. Dus ta un kuadro di lei e ta, anto ya, si ora bo hasié, si, zòrg pa bo ta bon bezig, bo mester sa kon bo ta hasié, etsetera. Ya, ya, ya. Ya, ta kosnan ku nos tin ku evaluá semper i i i atrobe independientemente di e e e e badge ku bo por tin, e uniform ku bo por tin, nos ta keda siudadano i nos tin ku purba di hasi lo posibel pa mantené e lugá aki den e mihó kondishon di di kordialidat, di solidaridat, di rèspèt pa nos por biba den un lugá realmente agradabel. Pasobra e kos si bo ta mira den tráfiko, awe mainta pidiendo trabou dos aksidente serio. Sí, bo sa, German, awor ke ta pone mi kòrda, no? Mi ta kòrda un bia riba patruya e hende a pasa. Mi nos lus a bira berde, anto hende a pasa gewoon. Mi si, ke esaki ta? Un tin respet anto. Nos a bira para shon. Mi di, e kos aki ta verbal mi ta dun'é. Bo sa ku e reakshon ku mi a haña, hende di ku mi, bo sa, mi mi no sa mes, mi a kabi tene un anunsio awor poko ferfelu, anto mi di kuné, wak, trankil, mi sa ku bo kabes ta yen. Para un ratu, relax, anto despues sigui kore. Mi no nega verbal. Paso bo ta deal ku un situashon, e por pasa bo tambe. I ta hende bo ta. I na momento bo deal ku e situashon ei manera hende, kere mi, tur hende ta komprende bo. Korekto. No, e remarke ku mi a hasi ta paso bo ta mira un auto di polis ku ta koriendo den e rei, e trafiko ta un tiki pegá, e orario nos tur ta den e rei. Awo. Mi ta mira e auto, e no tin sirena, e no tin luz, bo no ta mira ningun comportacion cu e tin cu bay den pura, djaki banda e por aki, hala aki ta bay, pero no aya banda ke bay. Anto e prome auto a pasa, e luz a bira cora, e di dos a pasa, e di tres a pasa, mi di, e auto di polis tambe ta bay pasa. Y el a pasa. Anto el a pasa y bo ta ripara cu ta di despues el a sigui core normal, no ta tin niun indicacion cu e ta bay duna niun asistencia, aparentemente. Pero m'a bisa ku te hasta mi por komprondé ora ku un hende ta yegando na e lus, bo sa ku kab'é yen, trabou, loke sea, i bo ta mira ku e ta oraño, bo no bo no sa ki tin ku hasi, bo tin un auto, bo ta mira den bo spil, tin un auto ta bin bo tras, esun ku ta biniendo bo tras. Korekto. Ku bo tambe ta bai pasa. Esei ta motibu di hopi aksidente. Anto m'a bisa. Den e kaso i te no ku e ta aseptabel pa lei, pero ku si el a bira korá te hasta esei mi por komprondé ku bo ya el a pasa den korá. Pero si bo ta mira ku tin basta rato ku el a bira korá, un auto a pasa, esun otro a pasa, deliberadamente bo a hasi e nan tin un fayo ku tin di haber kisas ku e komportashon un tiki di e parti moral di un Osea, di un e funcionario. parti ei, German, mi ta kere ku nos tin konsientisá otro. I un dado momento si bo konsientisá tende den un vehíkulo, no, bo tin un par di heru rondó i bo porta, noem maar op, pa wanta sla. Pero bo ta bezig ku bo propio bida i bida di otro. Korekto. Anto si bo realisá esei, ku pa bo deskuido ba pasa den kòrá, ba haña un aksidente pasobra esun ku ta bèrdè si un tin ku tene kuenta ku bo, ba haña un aksidente anto bo keda des bisa desabilitá. Desabilitá, si, si, E ta si, ferfelu. si, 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 si. I I bo tin ku, mi ta kere tin ku bin konsientisashon riba esei. Anto sankshonnan tòg ku un dado momento hende pensa dos tres bia. Dikon ta pasa den Luz Kòrá na Merka, na Hulanda? Pasobra bo sa ku ta vigilá bo i bo sa ku e sankshon ta bin. Anto e kos ei finansieramente no ta kumbiní bo. Ta asina simple ta. Bo tin ku eduká i wak e manera ku bo por eduká e pueblo i guia e pueblo pa. Respetá e lus kòrá, respetá i no kometé infrakshon. Korekto, korekto. I kòrda shonnan ku esei mi ta masha kontento ku e kampaña ku nos amigo Rayleigh Ignacio huntu ku algun otro motosiklista ta hasi di pidi rèspèt pa e preferensia di e motosaikelnan pasobra e defensa di un motosiklista ta praktikamente nada. Lamentablemente un di e accidentenan cu mi a mira awe mainta tabata cu un motociclista. Motociclista, correcto. Sí, ban spera cu e no tabata algo grave, pero nos tur mester duna no solamente cooperacion, pero cuida bo mes, cuida bo famia, cu ta den. Mi a mira hende cu mucha chikito pasa den luz cora sin sa kico bo por haña bo di otro un banda di caminda. Anto e pio, e cos cu semper mi ta bisa, well, si acaso bon ta stima bo bida, stima sikiera cu e careta cu bo mester a Inka plaka den dje anto no. I un dado momento wak, bo bida ta asina importante, nos tur, asina importante ku bo mes hopi bia no ta paga tinu. Ya? Si bo no tin kunes ku bo mes, no ta problema. Bo ta hasi lokual bo dé la gana. Pero tene na kuenta ku na kas bo tin un mama, un tata, bo tin un ruman, bo tin un subrina, bo tin un eha. Bo tin un mai i un pai ku fin di luna ora bo kobra ku bo ta na bida bo por yega trese un granito p'e. E ta stens ku bo ta trese e pida granito p'e ei. Anto si bo ta okashoná un daño pa bo mes, anto ku bo no tei mas mañan ku Dios ke, bo ta hasi mas daño ainda na esnan ku ta dependé di bo. Ta konsiente, bai poko poko. Kore ku koutela, tene bo mes den reglanan di tráfiko, anto bo ta skapa bo bida, pasobra bo no tin mas, no, bo no sa podisé. Sí, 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 sí. Pero esnan ku a keda tras sí, bo a laga nan desampará. Korekto. Pasobra e kos ku bo ta trese tur fin di luna serka pa nan, nan no tene mas. Anto rei bo a trese un doló, pasobra bo no tin mas, pero bo a desampará. I asta mi puso un palabra pisá, desgrasiá, henter esnan ku ta dependé di bo. Anto pakiko? Ta konsiente, realisá bo ki bo ta bezig kuné, anto respetá bo mes i esnan ku bo ta stima masha hopi mes, pero respetá e otronan tambe ku ten nan famia i tambe ku ta ta den mesun limbo ku bo. Nan tambe tin hende ku ta dependé di nan. Exactamente. Sí, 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 sí. Asina fácil es. Bueno, mi ta kere ku e pida ki ta mas importante e ta nos ta hink'é den e kampaña ku nos tin di di epidemia riba wil ku ta di konsientisashon, pasobra nos tin un epidemia riba wil i ta di e parti di konsientisashon ku kisa no no tabata asina amplio den e den e lista di temanan ku nos kier a kombersá awe, pero mi ta kere ku e ta masha importante i valioso pa nos komunidat. Señor Vilches, Laga nos bai bek na e parti sindical, na e parti nos no nos no te pa nos bin kibra ni critica ni un maneho ni nada. Pero den cuadro di tur e comentarionan cu a surgi ultimamente, kitamento di un funcionario, di di miembro di team di maneho, etcetera, etcetera, realmente ki ta pasando cu maneho di nos cuerpo policial mirando for di for di e punto di vista laboral, sindical? Wak, Prome kos, laga nos wak e ta topiko di dia kaminda ku un miembro di MT tin un disputa rondó di su persona. Fine. Pa mi opiná mi mester tin datos. Awor mi debe duna bo e datosnan ku mi tin. Paso datos bo tin ku ta rumor, bo ta tende yen kos den eksterior, eksterno. Bo ta tene e hopi observacion interno, anto bo ta compara e dos datosnan cu otro. Ta uno. Como sindicato responsabel ki nos a haci? Nos a bay siman dia diesnuebe na e hefe di cuerpo, nos a puntr'e, bon, tin externo tin tal informacion, interno tin esaki, ki ta pasando? E di no, e no a admití ni no desmentí. Dus el a zwijg en alle talen, manera su bisa na holandes. Ok, fine. Sí, ta ta un dia promé di Sí, un dia promé. E djasabra, ku ta dia 20, nos ta un komunikado numerá 051 2024. Anto den e komunikado e kontenido ta bisa kuenti ku lo no prolongá asuntunan di trabou, etcetera. Anto menshonando nòmber di e persona. Awor mi ta bisa, Bon, ta kiko ta bin pasa? Ayer bo a puntra bo, ba. no atmití i bo no bo no a desmentí, anto awe bo ta publiká algu. Anto ora bo kue e informashonnan eksterno, interno i tambe e kontenido, ku e kontenido di e e e komunikado mes ta kontradiktorio, klaro bo ta habri un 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 enkele bo ta habri un mundu di pregunta. Korekto. Anto ta esei nos ta hasi. Nos ta analisá, nos ta hasi pregunta e ora ei. Bo ta kompetente pa saka un komunikado asina? Pasobra pa mi bisa ku bo no ta den servisio òf mi ta bai duna un servisio òf un konseho negativo òf whatever pa verleng bo periodo di kontrato si òf no, ta algu ku mi por dun'é. Pero ken ta esun kompetente pa disidí? Bo tabata muchu prudente pa bisa esei si òf no? Ke meni, pa bo kabi opiná konkreto, nos a papia ku e hefe di kuerpo, pero nos falta un aktor mas, ku ta e persona mes. Doño kurpa. Doño kurpa. Awor tur hende ta, tur kos ta drai rondó di e hende, pero bo no papia ku e hende ainda. Anto e responsabilidat ku nos tin ta di un lider. Nos ta akudí, tuma kontakto i próksimamente nos lo tin un kombersashon ku e hende pa nos skucha di e Ainda boso no hende. ta skucha? No. E ta dura mashá, pasobra ta den eksterior, pero próksimamente nos lo sinta i nos lo skucha di su banda kiko tur e hende tin di bisa, pasobra ta un hende ku ora mi skucha internamente, E trahadónan ta alab'é, nan ta nan ta gosa su sistema di traha, ku ta un hende ku ta bini riba wèrkvloer etsetera. Dus, kiko a pasa presis, nos no ta bai drenta den detayes, pero echo ta ku tin algu, anto e algu ei nos ke klaridat riba dje. Anto no lubidá, sindikato sap ta un sindikato investigativo, ta esei ta nos core business. Entre shelu i tera. Tende bon ku mi ta bisa bo awe, entre shelu i tera nada lo no keda skondí. Awor mi ta suponé ku komo kolega, pero tambe komo polis, ku ta wak sierto detaye ku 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 otro hende kisas no ta wak òf ta mir'el ku otro un ángulo, tanto for di e punto di vista hurídiko komo investigativo i e realidat ku hopi biaha ta keda eksponé pasobra ta kosnan ku Hopi biaha no ta kosanan skondí. Kisa pueblo no sa paso dentro di e sirkuito polisial, paden di e sirkuito polisial hopi kos no ta bai den eksterior. Pero nos ta papiando di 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 kosnan al margen di lei òf simplemente kosnan di aktitut, di maneho, di di Pasobra esei nos konsiderashon? no sa. Nos no sa, nos no haña informashon. Paden na e outoridat máksimo ku ta hefe di kuerpo nos no haña informashon. Pasobra no admití ni desmentí, pero tòg internamente bo ta haña un komunikado. Anto ora bo analisá e komunikado, e ta kontradiktorio. Anto einan, ki nos siguiente stèp ta? E doño di kurpa. Anto mas despues tin mas stèp tambe pa bo sigui. Pasobra por algo será. I e algu ei, ku ora bo ke mi bisa bo awe, entre shelu i tera, nada lo no keda skondí. Wèl, Yolanda, ta kosnan ku nos komunidat ta preokupá. Nos a mira masha hopi reakshon riba retnan sosial. I esei tin un indikashon ku hende tin atenshon pa ku e tema. For di, mi ta kòrda ku for di momento ku e figura di e hefe di kuerpo a ser kambiá pa e figura di un tim di maneho, e kosnan ba, aunke kisas semper tabata funciona mas o menos den e mesun direccion pasobra un hefe di cuerpo semper ta tin su su grupo di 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 hende rondó di dje pero e ta e ta manera un tiki mi sa mi ta sinti kisas mi ta robes señor Vilches e cuerpo policial a cana manera no cu e mesun Bo sa den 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 stabilidad di antes. Sí, wak. Antes bo ta tin un cuerpo cu ta rango ta riki. Segun bo madurá, segun bo bai bo opleiding, bo ta sigui krese i te krese bira e hefe máksimo. Den tempu a kambia, a reorganisá, a bin awor a pone rango un banda, entre aprentesis, anto el a bira un functiegerichte organisatie. Un organisashon ku funshon ta determiná bo rango. E responsabilidat ku bo tin ta determiná bo rango i tambe bo skal ku bo tin, bo sèn ku bo ta gana. Anto einan bo ta bai. Anto e idea ta informatie toegestuurd. Ke esei ta? Informashon ta drenta, a base di informashon ku drenta bo ta manehá. Si mi sa ku mi tin por ehèmpel kuater tim ku tin ku traha tur dia. Esun tin wara di minta pa tarde, tarde pa nochi, otro anochi madrugá, e otro ta liber. Si mi sa ku den e wara di djadumingu kasi nada no ta pasa na den e huki aki banda, pakiko lo mi pone dies hende bai anto nan tin ku wak e huki ei? No por to. Mi ta utilisá e informashon ku mi tin, anto mi ta adaptá mi maneho pa mi por dirigí ora ku kos tin sierto piknan. Anto asina bo tin ku manehá, usando informashon pa bo hinka bo strategianan den otro, pa bo por drai un organisashon i sirbiendo e kousa ku bo tin. No lubidá, bo tin un par di reto ku bo por tapa ku un dede. Uno, bo tin eskases di personal. Ya, bo a drenta den un struktura di nuebe shen dos diferente funshon, pero ora bo a drent'é bo ta tin kisas un shete shen piku, awor aki ta un seis shen, kuater shen bo tin, sinku shen. Dus bo falta hende. Bo tin un kambio di lei di penshon ku duna bo un respaldo di sinku aña na 2016, ku hende ta baha mas lat. Fine. Den sinku aña bo a produsí e kantidat di polisnan ku lo baha den tempu i ku a baha, si òf nò? Un otro punto ta ku, ey, esnan ku ta malu a haña un aksidente, nan a bira inválido, nan ta haña un invaliditeitspensioen. Esnan ku ta disidí, ey, ta basta ke koki, nan ta bai hasi un otro kos, òf esnan ku ta sigui studia, buska un otro reto. Tambe tin òf esnan ku abo òf e echonan ku nan a hasi a pone ku a retirá nan. Nan mi buska e falta riba hende mes. Òf esnan ku abo ta purba di retirá anto tòg bo no ta haña rason. Durante e periodo ei. Nan ta non aktif. Sí, nan ta riba non aktif. Pero durante e periodo ei na final e resultado ta ku el a haña rason. Bo tin un bai deal kende awor. Abo keda oprimié, para su salaris. Tur e kos ei, tòg dilanti un hues imparsial el haña rason. Ya, bo sa ki daño bo hasi na e hende ei? Ke manera bo tin ku para ketu ora bo ta manehá, kon bo ta manehá e hende. Si bo no ta balorá e hende, bo tin problema. Bo por dun'é kiko bo ke, Despensa e balor di hende, si bo no approach'e manera hende, kere mi, nos tin un problema. Problema serio. Bo tin ku deal ku e hende su emoshonnan, deal kuné. Pasobra e hende ora e bai kalke akshon efo, e ta dal den kosnan ku normal abo i komunidat efo no ta dal den dje. Mi ta yega mi ta haña un víktima ebou ku e kos ei por impaktá bo. Sí. Ya, hende por bira malu. Kalke suseso di un índole asina grave e por impaktá hende i hende ta bira malu sin ke sa. Korekto. Anto, e tipo di kosnan ei nos ta yama nan post-traumatische stressstoornis. Tin, tin kisa algun follow-up di boso sindikato di kasonan, por ehèmpel, di, di violensia Doméstiko den seno di kuerpo polisial tin algun indikashon ku e ta mas altu ku ku ku. Ke men di di pa ku pueblo òf di. No, di di nan di nan ku nan. Interno mes? Paso Klaro manera ku ta. manera loke nos a bisa un rato pasá, kon ku bai bin nan ta miembro di e mesun komunidat, kaminda preisnan a subi, kaminda tin problema di esaki, tin problema, plus e problemanan laboral kisá ta pone ku e nivel di, no ku nos ta hustifiká agreshon, pero tin bia e nivel di toleransia ta mas chikitu. Bo sa, a yega di sosodé, mi por bisa bo si, a yega di sosodé, anto e hende ta haña, e ta haña e konsekuenshanan. Korekto, lokual ta Paso ta hende lamentabel. bo ta, no, e ta lamentabel, ta asina e tin ku funshoná. Paso. Sí, pero e ta keda lamentabel. E ta keda lamentabel paso bo sa muchu mas mihó. Korekto. Ya, anto esei ta, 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 mi bisa ta, ta, ta yamer, abo ta bisa lamentabel, pero bo, bo sa. Ke kos ta korekto i kon e ta korekto i bo sa ke kos ta malu i dikon e ta malu. Dus, Tin ora den bo emoshon bo por hasi kosnan ku, ha, si mi a para konta di un te dies, lo mi no a aktua asina. Fine. Pero it's done. Bo a hasié kaba. Anto bo tin ku, bo tin ku, bo tin ku face e realidat e ora ei. Anto tin e manera pa bo face e realidat. Anto segun e kaso ta bai, anto bo ta wak kon bo ta hinka bo kurpa, saka bo kurpa for di dje. Of e partidonan, pasobra ta dos partido tin, ku ta den e problema e ora ei relashonal, anto bo tin deal ku e situashon. No, mi ta hasi e pregunta pasobra tin biaha nos a yega di realisá programanan kaminda a sali dilanti, a sali afó ku no solamente Kòrsou, e ta un fenómeno rònt mundu ku ku mi no sa dikon, pero spesialistanan mes ta bisa ku post pandemia e nivelnan di stress a subi. Awo, post pandemia a trese hisamento di preis di produkto, un kantidat di kos ku ya pandemia kasi tur hende a lubida, aunke te hito ainda su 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 konsekuensianan, su efektonan, pero e nivelnan di òf mi a bisa e status di salud mental di pueblo a keda afektá. Anto hopi hende ku ta trahando baho un situashon di stress di mes pa e karakteristika di su trabou, pero pa e sirkunstansia ku ta rondoná su kondishon laboral kisa e ta ménos manehable. Serka nos e pandemia covid a trese den sierto famianan, tantu interno komo eksterno, hopi kambio. Bo ta imaginá bo den pandemia bo pèrdè bo kasá, bo pèrdè bo yu, un famia, un hende ku e no ta bo famia pero e ta seka seka di bo kurason. Ami por papia ku outoridat, ami no pasa angua simplemente paso mi ta tin un biehito, un biehita, un dama di ochenta i piku aña. El a enkariñá na e manera ku a trat'é, yud'é ku su e problemanan ku e ta tin, te asta bai korte, invitá mi na su fiestanan di kumpliaños etcetera. Anto telefon ta yama, ey tal hende a fayesé. Mi di, eh? Kon bin? Tur hende sprinchi sprinchi. Anto einan e famia ta konta mi, no, el a bai pasa Angoa etcetera. Mi di, no. E ku a pone un rèm serka ami personalmente ku ami no ta mi bon bon, mi pasa niun Angoa. Pero kada hende ku nan rèspèt. Korekto, Dus e suerte di nan por di no ta nos suerte, pero no, no. Pero asina bo a trese diferente doló, e pandemia a trese diferente doló den kas di kada un di nos ku ta wak eifó. Numa nos no ta papi'é. Ya. Anto, internamente serka nos tambe, nos tin koleganan ku a pèrdè nan ser kerí. Jammer, pero. Sí, sí. E ta realidat di hopi famia. Señor Vilches, nos tin ku kumpli ku algun anunsio ora ku nos bini bèk. Mi ke toka un tema ku tambe a trobe ta otro kos ku di kual mi a tende señor Vilches papia masha hopi biaha. I ainda tin hende den nos komunidat, no nesesariamente miembronan di kuerpo polisial, pero hende ku ta puntra kon a para ku esei pasobra nos no a tende nada mas. I ora mi ta tende un pregunta riba kaya, mi ta bisa si tin un hende ku no sa mester tin shen mas. Anto ora ku nos bini bèk nos ke papia un tiki tokante di e e frase asina sona di e situashon despues di dies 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 e e status hurídiko di e polis. Kiko awendia kon hurídikamente e ta pará? Nos a ban kumpli ku algun anunsio i djis nos a bèk. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dje luna mi di bai dòkter. Ai, bo Squiri, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bo por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Shana nos a continua cu mas di nos programa djawe. No lubida cu nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Medicos, un organisacion cu mas di 40 aña dunando un servicio cu caminda nos prome preocupacion ta na obviamente e calidad di nos trabou, Pero e konfiabilidat riba nos usuario, nos kliente, nos pashènt kon ku bo ke yam'ele i na tur esnan ku ta envolví den e kadena di kuido. Pasobra ora bo ta haña un resultado konfiabel, bo ta sigur ku loke bo tin den bo man ta garantisá e siguimentu di e proseso pa loke ta trata bo salú. Ta p'esei bo mester sigui un organisashon no solamente konfiabel pero ademas dinámiko. Ku a krea un servisio sumamente rápido i te asta den bo kas. Si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nòmber tambe di Bon Bini Supermarket, e lugar e supermarket, e lugar ideal pa nos hasi kompras den e mihó ambiente, un ambiente di kas, un ambiente kaminda nos sa presis kiko bo ke i nos tine pa bo. Nos departamento di fruta i berdura fresku Constantemente yená paso nan ta bai mane pan cayente. Y papiando di pan cayente, pan cayente tur ora paso nos tin un panaderia grandi, grandi den calidad di servicio. Nos carniceria y piscaderia no papia mes. Tur loke nos tin pa bo ta ser sirbi cu e miho concepto di servicio. Esey ta nos punto mas importante, servicio. Kisas nos no ta e supermarket mas grandi di Corsou, obviamente, pero esun cu tin e miho servicio. Ademas di loke semper nos ta bisa, supermarketnan rònt mundu ta bende kasi mesun kos, solamente ku nos ta atendé bo ku un kariño spesial. Na bon biní pasobra Bon biní ta bo kas. Na nòmber di Sambil, Sambil ku un programashon tremendísimo, nos ta selebrá es e luna kompleto komo e luna di Rei i e selebrashon obviamente di Dia di Rei lo bai ta grandioso, pero tur e dianan aki nos a prepará Un kalendario di aktividatnan speshal pa bo bin gosa den famia. Kòrda ku nos tin e dia di nos grandinan i nos tin aktividatnan pa mucha, pa hende grandi i e preisnan tremendo di tur nos pakus i di nos restorantnan den nos food court na bo disposishon di Sambil, hopi mas ku un sentro komersial. I na nòmber di Curinde, Curinde tresiendo e nòmber di Kòrsou den spotlight rònt mundu komo e punto klave den e region di Karibe pa e negoshashonnan den e área di free zone, di zona komersial. Nos tin tantu na Hato komo na nos haf, nos tin nos stashonnan kaminda bo por haña informashon i servisio pasobra nos ta ei pa sirbi e komersiante, e pueblo, esun pasobra nos ta dunando un aporte sumamente grandi na nos ekonomia i no lubidá riba nos parke industrial aya na Brievengat, Curinde, dunando un apoyo grandi na ekonomia di Kòrsou. Nos a kontinuá. Señor Vilches, nos a haña e ta un kombersashon mas interesante, mas ku un entrevista. Mi ta haña great e tópikonan ku nos a trata. Nos a laga esun di e status hurídiko di nos polisnan despues di tur e kambionan di dies dies dies. Ta tin un lucha, te hasta protestanan, inkietut di parti di hopi miembro di kuerpo polisial pa haña klaridat riba esei. E klaridat a bini? Wak, promé kos na e status di no tin klaridat, parsialmente. Na dies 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 bo a haña e asina yamá e stato outónomo di Kòrsou i nan tambe bo a haña e leinan di konsenso. E leinan di konsenso den kua polis ta kai bou di un di nan. Konsekuentemente e lei ei, e Rijkswet ei, te ta rigi kon bo ta dil ku bo situashon interno den bo pais. Anto e lei ta konta tambe pa e otro paisnan ku eks Antias, ku eksepshon di Aruba. Bo tin Sint Maarten, Sint Eustatius, Bes, etsetera. Den e lei ei e ta definí tambe kon sierto manehonan tin ku bai. Por ehèmpel, e lokual ku ta grensoverschrijdende kriminaliteit, e krimennan ku ta surpasá teritorio di otro, e ta kai bou e asina yamá RST, Recherche Samenwerkingsteam. Kompetensha di nan. Si mi falta, e ta bisa tambe ku e opleidingnan na e nivel di e paisnan mester no mester ta igual. Si mester yudansa un por yuda otro etcetera. Entonces einan bo ta mira tin kos bon pero depende kiko bo ke komo pais. Anto kiko bo ke komo pais no ta ami ta determiné pasobra ta politica ta rigi ori. Anto e politikonan ku tin nan responsabilidat òf esnan ku demokratikamente e pueblo di Kòrsou ta skohe nan ta duna e kurso i nan ta pone ori kiko nan ke pa nan pais, pa e pais di nos. Anto einan bo ta mira e diferente pensamentu, no, nos ke ta outónomo, no, nos ke ta riba nos mes. Awor aki trabes a sali un gritu poko di ku no, awor aki tin ta bringa pa awor aki independensha i otro ta bisa no, awor aki no, mas despues pasobra mi ta kla ainda. Ke manera di ta vishonnan ku bo mester tin i ta direkshonnan ku bo tin ku tuma oit un dia, pero Kada hende tin nan ròl. Señor Vilches, nos ta tin algun inquietud mas, pero tempo lamentablemente a yega na final. Mi ta kere cu den un so nos ta keda pendiente Claro, si so, pa un proximo ainda mi ocasion. tin un cos mas di bisa bo den pura cu bo permit. Ah, si, si, sigur, Sí. sigur. Corda cu dia prome di mei ta dia di obrero. Dia Si. prome di mei, p'e prome bia, e tres centralnan ta bay unifica y nan ta bay organisa algo un dia konmemorativo huntu, CGTC, SSK i Sentral Solidaridat Sindikal, SSS. Esei lo tuma lugá na misa promé, despues di nan e ta bai kulminá na Mateiwerf. Lo tin aktividatnan sosial pa konmemorá e matansa ku ta tin na añanan diesocho i piku na Chicago. Pakiko ocho ora di trabou? Pakiko bo mester ta liber ocho ora ku famia etcetera? Ke men di ta puntonan hopi bálido pa nos komprondé kiko nos pasadonan a haña nan mes den dje ki nan sakrifiká pa awe nos tin ocho ora di trabou digno i haña un suèldo digno pa biba di dje. Dus e invitashon fu djaki na bo i tambe tur bo oyentenan, bo televidentenan pa akudí na Mateiwerf. Mateiwerf. E aktividat lo dura te shetor, di mes ta loop uit, pero shetor di anochi. Bini, bo por E ta kumpra, habrí bo pa por bebe. públiko. Pa habrí pa públiko, tur hende por Oké. bini, bo ta un dia ameno, Great. bin ku e famia. Asina nos selebrá. E aña pasá mi tin ku djis bisa ku nos a selebr'é komo SSS, Sentral Solidat, nos a hasié na Bandabou, den pueblo di Bandabou. E aña aki nos a disidí hasié huntu i konsekutivamente tur aña kada un sentral lo bai organis'é. Anto e núkleo bario ta hopi importante. Korekto. Wèl, Ya bosnan sa, tur hende ta bon bini dia promé di mei kuminsando for di. Meinta, ku santo sakrifisio di misa. Na misa di Santa Famia. Si, entonces sigui bai te ora ku nos. Ok, perfecto. I mi ta daba un primisia, final di mei, 28, 29, 30 i promé di yüni, nos tin un organisashon di Klaté. Internashonal na kua nos ta afiliá na dje, ta e plataforma di Latin Amerika di trabahadores estatales, sektor públiko. Te ainda mi kier di un diesnuebe pais ta afiliá. I nan lo ta di bishita na Kòrsou. Ke men ta un primisia, sindikato ABVO ta e trekker i nos tambe ta ousiliá, pasobra nos ta afiliá e nan tambe huntu ku demas sindikatonan den e sektor públiko. Kòrsou lo ta grandi, Kòrsou lo ta den spòt. Pero e kos ta un primisia bai awor. Great, tremendo, tremendo. I laga mi komprometé señor Vilches pa ora ku e kos ta un tiki mas leu. E ora ei nos ta nos ta invitá bo pa kombersá spesífikamente riba e alkanse dje evento i kisas nos haña chèns di e loke keda aki nada. Un plaser. Un plaser. Anto awor bo komprendé dikon nos ta elevá bai internashonal tambe. Korekto, korekto, korekto. Shonan, di nos banda un danki spesial na bosan pa e sintonia i te na nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi, Kòrsou.